Níl ann ach seafóid. Like, achan bhliain ag an, ar an lá sin, téimse amach agus níor rug bean ar bith greim orm ariamh. Níl sé ag obair. Cad é an cineál naomh é? Bhuel, mo thuairimí ar Lá 'le Vailintín, ceapaim go bhfuil sé seafóideach. Is fuath liom an lá sin agus níl mé ag iarraidh bronntaisí nó tada ar an lá sin, just ní cheapaim go bhfuil sé rómánsúil ach. Caithfidh mé a rá gur rud é atá anois cineál cosúil le na laethanta eile ina dhéantar rud mhór de thar cúpla lá in ionad just rud amháin cosúil le Lá 'le Pádraig agus eile. Just tá barraíocht commercialachas ag dul taobh thiar de. Fiú nuair a bhí gasúr agam ní dhearna muid, ní dhearna muid mórán, bhí muid i Nua Eabhrac bliain amháin fiú ar Lá Fhéile Vailintín agus mhúscail mé agus bhí sé thart ar 5, 5 a chlog sa tráthnóna agus dúirt mé oh yeah Lá Fhéile Vailintín atá inniu, bhfuil fhios agat? But ach níl fhios agam. Ach rachaidh mé amach cibé ar bith mar tá muid saor ón scoil an lá ina dhiaidh. Bhfuil fhios agat? Fadhb agam le Lá Fhéile Vailintín, right? Ní hé go bhfuil aon phrionsabal agam ina éadan ach níor chleacht mé ariamh é. Agus ní, tá mé, tá mé 62 anois agus níl mé ag rá go mbeidh mé ag toiseacht anois. Seo an chomhairle is fearr, coinnigh do cloigeann síos. Maith go leor, seo do na fir. Lá Fhéile Vailintín. Ní bhfuair mise cárta, ní bhfuair mé bláthanna. Seans go gcuirfidh mé cuid chugamsa féin i mbliana, sin an rud a dhéanfaidh mé. B'fhéidir go mbeidh sé níos fóirsteanaí domh sin a dhéanamh. Ah, sin é. Níl mórán ar eolas agamsa fén traidisiún é féin agus an naomh is dócha ach go pearsanta b'fhearr liom mo ghrá nó cibé rud, mo chaidreamh a cheiliúradh ag am éigint eile mar ceapaim ag an deireadh seachtaine san go mbíonn rudaí i gcónaí róchostasaí agus mar sin de agus ní hé sin rud a bhfuil suim agam ann is dócha. Ach do dhaoine áirithe sé deas. But no, ní ní dhéanann muid mórán faoi Lá 'le Vailintín mar tá chuile lá cosúil le Lá 'le Vailintín nuair atá.